Hey! Ben kendim yaparım ya. Bununla ne olur ya? Bizim gibi devre yapmaya çalışan insanların takıldığı bir yer var. O da breadboard aşamasından düzgün bir şekilde çıkamama. Çünkü devreyi yapayım desen, yani PCB hazır devre yapayım desen, yurt dışına tasarımını yollayacaksın. İyi halde 2 hafta, büyük ihtimalle 1 ay bekleyeceksin ki gelecek. Sonra bakacaksın bir şey yanlış yapmışsın, sonra bir daha yapacaksın bilmem ne. O yüzden de ne yapıyoruz genelde? Delikli plaket her şeyi dizeyim, kablolarla gerekirse atlama yaparım, o şekilde çalışır hale getiririm. Şekil A. Ama bu da görüldüğü üzere keşke görmeseydim diyeceğin seviyede bir şey. O yüzden ne yapılabilir diye biraz internete kurcaladım. Dedim belki teknoloji yetişmiştir artık, evde PCB falan yaparız diye. Bir iki tane göreceli olarak güncel şeyler çıkmış işte. İletken bir boyayla PCB tasarımı yapmak gibi, işte o 3000 küsür dolarlık olan makine. CNC makinesiyle işte bakır kısımlarını kazımak gibi. O da çok hassas olmuyor. Düzgün sonuç almak için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. CNC makinesi çok gürültülü. Alsam bile evde çok kolay kullanamayacağın bir şey. Ve çok hassas da değil zaten. Ha bir de çıkardığı toz var tabi. Öyle bakarken işte bir tane videoya denk geldim. Önce dedim olur mu olmaz mı? Çünkü yaptığı yöntemde 3D yazıcıyla devre kartını basıyor. Sonra üzerine bakır bantla yolları yapıştırıyor. Ama işte lehim yaparken o yollar erir mi erimez mi? Çünkü PLA çok kolay eriyen bir malzeme. 60 derecede falan hemen şeklini bozulmaya başlıyor. O yüzden dedim deneyeyim. Gittim hemen bir tane bakır bant aldım. 3D yazıcım zaten şansa var. Bir iki deneme yaptım PLA ile. İlk önce aklıma gelen yolları derin yapmak, yani yüksek değil derin yapmak oldu. Dedim böyle daha hem ince olur. Yollar bir de bir şeylere temas etmez. Daha böyle güzel gözükür ama bakır işte bantı o aralara sokmak zor oluyor. Yırtılıyor genelde. O yüzden de zaten internettekilerin çoğu demek ki o yüzden yolları alçaltmak yerine yükseltiyorlarmış. Yolları yükselttim. Bir iki deneme yapmayla zaten baktım ki hakikaten düzgün sonuç alınabiliyor. O da şekil B mi oldu? B. Adım adım ne yaptım? Mümkün mertebe kısa tutarak göstereyim. Sonunda değer mi değmez mi? Sizin de işinize yarıyor mu? Bir bakarız. Şimdi bu aşamada belli olmuştur ki zaten bakır bant ve 3D yazıcı lazım. Bunun dışında bir de bilgisayarda tasarımı yapmak için bize lazım olacak 2 uygulama daha var. Ama ikisi de zaten bedava uygulamalar. Şimdi onlara bakalım. Uygulamalardan biri KiCad diye bir uygulama. Sitesi burada açık. Ücretsiz bir uygulama. Bütün işletim sistemlerinde de var. Bize Windows olan lazım. Buradan indirip onu kurabilirsiniz zaten. Dümdüz ileri yaptığınızda yeterli. İkinci uygulamada FreeCAD. Bu da çıkardığımız dosyayı düzenlemede işimize yarayacak. Bu da aynı şekilde ücretsiz. Bu da Download Now deyip Windows versiyonunu indirip aynı şekilde kurduktan sonra ilk önce KiCad'i bir açayım. Önceki yaptığım dosya burada var. Açtığım zaman sizde burası muhtemelen boş gelecektir. Yani bir şey olmayacak burada sizde. Elemanları nasıl ekleyeceğinize dair detaylı girmeyeceğim. Ama en azından bir başlangıç olacak seviyede bir şey vermeye çalışacağım. O yüzden yeni bir tane proje mesela oluşturalım. Basit bir şey yapmaya çalışalım. Yeni proje dedim. Bir sürü seçenek var ama default olanı, yani boş olanı seçebilirsiniz. Tamam dedim. Nereye kaydedeceğimi soruyor bana. Buraya mesela video deneme diyelim. Şöyle bir kaydettim. O isimle verdi. Ben ilk açacağım yani şematik kısmı. Bunu açtığım zaman bana boş bir şema kağıdı getirdi bir nevi. İlk önce ne yapacağımızı biliyorsak o devre elemanlarını tabii buraya ilk önce koymamız lazım. Sonra da yolları çizeceğiz. Mesela örnek olarak birkaç direnç koyalım. Birkaç ayak yol koyalım. Buradaki yolları öğrenmek biraz zaman alabilir. Biraz karmaşık olabilen bir program. Çünkü çok kapsamlı bir program. Ama ihtiyacınız olan, nasıl diyeyim, belki 30-40 tane şey var. Onları ezberledikten sonra çok nadir onların dışına çıkmanız gerekiyor. Yani asıl gerekli komponentleri öğrendikten sonra. Resistor zaten direnç demek. R olarak da çıkar şu. Mesela ben bunu direkt seçebilirim. Seçtim. Ondan sonra koymak için bana şey veriyor zaten. Sonra bir daha ekleyebilirim ya da Ctrl+D olması lazım. Aynen. Ctrl+D ile bunu kopyalayabilirim. Birden fazla aynı değerde direnç varsa kopyalamadan önce benim tavsiyem burada üzerine tıklayıp solda değer kısmı var. Şurada R yazıyor. Ben burayı mesela bu 220 ohmluk dirençse 220 yaparsam kopyalayacağım zaman onları da kopyalayacağı için tekrar elle yazmak zorunda kalmıyorum. Ctrl+D dedim. Koydum buraya. Mesela bir tane daha koydum. Diye ki 3 tane direnç koydum. Mesela LED koyalım. LED'imiz olsun. A'ya basınca bu arada bu sembol kısmını açıyor. LED dediğimde çıkacak mı? Mesela LED normal standart bir LED'im var. Buna koydum buraya. Sonra bunu yine aynı şekilde kopyaladım. 3 tane ledimiz olsun. 3 direncimiz var. Bu ledleri seçip R'ye basarsanız da döndürüyor. Mesela ben böyle koydum. Yani sıralı bir şey olsun.
Şimdi bir de güç kaynağı 3 tane de buton ekleyelim her birini açmak için. Yine A'ya bastım. Switch, push. Yani switch diye geçiyor bu büyük ihtimalle. Mesela bunu seçtim. Bunu da mesela dikey yapayım R'ye basarak. Bunu birinci buraya koydum. Tamam, şimdi güç kaynağı için 2 tane normal delik koyalım. Sonra oradan enerji veririz ya da jumper pinleri bağlarız. Şu connection 1x02 dediği yani bir tane 2 pinli demek. Şurada seçenekler var zaten. Şu sizde şu altta çıkabilir. Mesela burada şu bizim için uygun. İkili bir tane pin girişi diyor. Mesela ben bunu seçtiğim zaman nereye koyacağım soruyor bana. Şöyle diyebilirim mesela, şuraya ortaya bir yere koyayım. Koyduktan sonra artık burada yapacağımız şey yolları çizmek. W ile zaten şey yapabiliyorsunuz. Yani W ile yol çizme moduna girebiliyorsunuz. İlk önce mesela eksileri bağlayalım. Hatta şimdi bu eksi bunlara engel olacak. Bunu dışa taşıyalım. Tamam, dıştan gelsin eksi ki bu artıların yolunu kapatmasın. Sonra bir de artımızı bağlayacağız. Artı uçlarımızı bağlayacağız. Bu şekilde bağladığımız zaman devremiz az çok tamam kısacası. Burayı bir dakika, şuna acayip gıcık oldum. Şimdi bu kadar ayarladıktan sonra ilk önce bunu kaydetmemiz gerekiyor. Kaydetmezsek baskı devre tarafına geçemiyoruz. Yani bunu aktaramıyoruz. Şimdi burada ayarları kaydettik ama baskı devre tarafına geçmeden önce, yukarıda baskı devreye geç butonu var. Geçmeden önce bunların ayak bilgilerini girmemiz gerekiyor. Onları girmek için de ayak izi ata diye bir özellik var. Yukarıda araçlarda ayak izleri ata diye bir seçenek var. Bastığımız zaman buna burada ayak izlerini getiriyor. Ayak izi dediği de bu elemanların pinlerin yani deliklerin ne kadar uzaklıkta olduğu ya da ne kadar yakınlıkta olduğunu belirten bölüm. Şimdi o ayakları belirteceğiz. Yani genelde çok akılda kalan şekilde yazmıyorlar ama çünkü çok fazla modül olduğu için tabii onları da şey yapmıyorum. Ben böyle hazırladım. Bunu dosyayı yine video açıklamasına koyacağım. Oradan da bakabilirsin hani unutursanız falan. Neden onu seçtiğimi de söyleyeceğim ama. Mesela direnç kısmında mesela şunu kopyalayayım. Dirence tıkladığım zaman, daha doğrusu direkt ayak izleri kısmından yapalım. Toplu yapabiliyoruz çünkü. Mesela ben burada bunların üçünü seçip bu işlemi yapabilirim. Şuraya şöyle yaptığım zaman tek bir şey kalıyor. Bunu neden seçtiğimde zaten burada yazıyor. Yukarıda 6.3 milim diyor. Bizim kullandığımız direncin ayaklarını saymadan ki uzunluğu. Yani orada sizdeki de aynı mı? Bu şekilde test edebilirsiniz. Sizdeki farklıysa biraz daha ufaklar oluyor. 1'e 8 watt olarak geçenler. O uzunluğundan zaten çıkarabiliyorsunuz. Mesela bunu seçtiğim zaman bu 3 direnci zaten yanına onları atadı. LED'lerimizi mesela yapalım. LED'lerde benim aklıma gelen zaten bu standart LED'ler. Hani her yerde bulabileceğiniz ucuz LED'ler. Bunların da hangisini seçeceğinizde LED'in altının şu alt kısmının genişliği. Bunlar mesela 5 milim olarak geçiyor. Bir de 3 milim olan daha ufakları var. Mesela 5 milim olanlarda şu uygun. Aradığım zaman şurada çıkıyor zaten en üstteki. Üçüne bunu atadı. Bir tane ikili pin için var. İkili pin için de şu. Onu da buna ekledi. En son olarak da switch var. O da şuna denk geliyor zaten. Bunu da tanımladıktan sonra tamam dedim. Tamam, bunu kaydettim. Şimdi artık baskı devre düzenleyiciye geçebiliriz. Bastım ona. Burayı açtı. Şu an zaten dikkat ederseniz boş. Yani şu an çünkü devre elemanlarımızı henüz getirmedi. Onun için bu yukarıda şematikten baskı devreyi güncelle ya da F8 tuşu. Mesela bastığım zaman önceki elemanlarımda bakın bana şunları söylüyor. Bunlar var diyor. Bunları eklemek istiyor musunuz diye. Bir şey yapmama gerek yok. Sadece güncelle dedim. Önemli olan şurada bana toplam uyarı 0, hata 0 demesi. Eğer burada hata verirse bir şeyi yanlış yaptık demektir. Ama şu an hata yok diyor. Kapata bastım. Zaten elemanlarımızı getirdi buraya. Bunları koydum. Şu an düzenli değil. Ama en azından burada devrede bize nasıl gözükeceğine dair az çok bir fikir veriyor. Şimdi bizim ne kadar büyük bir devre yapacağımızı planlamamız lazım. Önce az önceki gibi bir sıralama ile elemanları kabaca dizelim. Maksat az çok gözümüzde canlansın. Hızlı bir şekilde yerlerine koymak için M tuşuna bastığınız zaman taşıma moduna giriyor. İstediğiniz yere gelip bir kere tıkladığınızda da bırakıyor. Ortalama bir şekilde hani dizdikten sonra devremiz şöyle olsun diye kartın da boyutlarını belirlememiz lazım. Yani asıl kartımız ne kadar büyük olacak, yani ne kadar eni olacak, ne kadar boy olacak. Onun için de ilk önce yukarıdan, burası katmanlar bölümü. Burada edge cut diye bir şey var. Yani kenarlar gibi bir şey demek aslında. Bunu seçtikten sonra hemen kenarda dikdörtgen çiz diye bir seçenek var. Dikdörtgeni seçtikten sonra başlayacağım yeri şöyle bir kafataslak seçiyorum. Tıkladığım anda zaten şu
İmlecin yanında boyutlar çıkmaya başlıyor. X ve Y olarak çıkmaya başlıyor. Boyutlar benim kafamdaki ortalama boyut neyse ona göre burada seçiyorum. Milimetre olarak gözükmüyorsa mesela bunu iptal edeyim. İnç falan yazıyorsa şurada solda milimetre yazıyor. mm yazıyor. In yazar ya da inç, mil yazıyor. Ben bunu milimetre olarak seçiyorum. Ondan sonra seçimimi yapıyorum. Bana diyor ki mesela şöyle düz bir şey olsun. Şöyle 50 milime yani 5 santime 7 santim olsun mesela şöyle yapalım. 5'e 7. Ne oldu? Kartımızın sınırlarını belirlemiş olduk böylece. Sonrasında Escape basıp bu moddan çıkabilirim. Önemli bir kısım da bu program normal bir devre tasarımı yani baskı devre için tasarlanmış olduğu için kartın genelde üst katmanından başlatıyor sizi. Kırmızı olan. Buradan başlatıyor ama bizim tam tersine tek tarafı kullanacağımız için bizim B, C, U yazan yani alt katmandan başlamamız lazım. Bunu seçtikten sonra yollara ayarlamadan önce yol genişliği ne kadar olacak? Çünkü standart yol genişliği çok dar. Bizim de onları kesme şansımız yok elle. Çok hassas bir şey olur ya da çok kolay yırtılır. Benim tavsiyem zaten internette gördüğüm kadarıyla da tavsiye edilen 2 milimetre civarında bir kalınlık. Daha ince deneyebilirsiniz ama çok tavsiye etmem çünkü çok hassas oluyor bu sefer. Onun için de ilk önce yol genişliğini belirtmemiz lazım. Yukarıda yol kısmında önceden tanımlanmış boyutları düzenle diyor. Buraya basıp bir tane yol tanımlayacağız. Burada sadece alttaki artıya basıyorum. Buraya bastım. Benden milimetre cinsinden istiyor zaten. 2 dedim. Başka bir şey eklememe gerek yok. Tamam dedim. Sonra buradan bunu seçiyorum. Yol 2 milimetre. Sonrasında da yolları çizmek için ya buradan yandan tek yol yönlendirdiği bir seçenek var. Buna basabilirim ya da X'e basabilirim. X'e basarsam da bana böyle bir seçim getiriyor. Mesela burada şuradan başlarsam bunun nerelere bağlı olduğunu bana söylüyor zaten. Diyor ki bu şunlara bağlı. Şöyle çıkabilirim. Yan çıkayım. Şöyle yaptım. Şöyle geldim. Şu ayakların hepsi birbirine bağlı olacak zaten. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim direkt. Hani her birinden aşağı gitmektense. Mümkün mertebe hani olduğu kadar düzenli bir şey oldu. Buraya kadar yaptıktan sonra hani biraz can sıkıcı gelebilir ama benim gördüğüm en kolay yolu bu. En temiz yolu bu. Bunu yaptıktan sonra küçültmeye çalışmak genelde daha iyi oluyor. Neden? Çünkü her yolun nereye gittiğini bir kere görmüş oluyorsunuz. Gördükten sonra düzeltme yapmak daha iyi oluyor. Ne yapabilirim şimdi ben burada? Yolları tabii tekrar çizmem gerekecek bunun için ama buraya atlayacağım sizi sıkmamak adına. Daha ne kadar ufaltılabilir onu göstermek istiyorum. Hatta göstermeden önce şey yapayım. Bunu basmadan önce program size görsel olarak hani 3 boyutlu olarak görmenize imkan sağlıyor. Mesela ben buraya bastığım zaman neredeydi ona bir bakayım. Evet burada görünüm kısmında 3B görüntüleyici İngilizcesi 3D Viewer tarzı bir şey çıkar. Bastığım zaman bana devremi az çok nasıl gözükeceğini söylüyor. Tabii bende bu pin olmayacak. Ben sadece bunun ayağını yaptım da. Ters koyduğum için burada içeriye bakıyor. Normalde dışarıya bakacak bu. Diyor ki bak ledlerim böyle gözükecek. Dirençlerim böyle büyük bir devre oldu. Bana az çok nasıl gözükeceğini göstermiş oluyor. Şimdi bunu mesela ne kadar ufaltabilirim? Bunu hızlı bir şekilde ufaltacağım. Sonucu göstereceğim size. Bu kadar ufaltabildik. Öncekinde 50'ye yani genişlik olarak 50 milim, yükseklik olarak 70 milimdi. Onu mesela neye düşürebilmişiz? Şuradan seçeyim. 37 milime 48 milim. Yani bayağı bir düşürme yapabilmişiz. Hem ende hem yükseklikte ki daha da düşürebilirim ama çok fazla uğraşmak istemedim açıkçası. Mesela şu tepedeki bağlantımız daha yakına çekilebilir. Dirençler yan çevrilebilir mesela daha yükseklikten yer kazanmak için. Yapılabilecek bir sürü şey yine var. Ama bu kadar yeterli gördüm. Mesela bu şekilde yaptım. Hatta bunun bir daha bir 3D haline bakalım. 3 boyutlu görüntüsüne. Böyle bir görüntüsü var. Yani şunu aldırmayın. Ben burada pinleri ters koydum diye bu şekilde gösteriyor. Bu şekilde bağladık. Dikkat edilmesi gereken hani doğruyu mu yaptım diye düşünürseniz en önemli noktalardan biri şu. Yolların bu tarafta değil arka tarafta olması lazım. Çünkü baskı yaptığımızda biz yolların arkada sadece olmasını istiyoruz. Mesela bakın burada silik bir şekilde yollarımız gözüküyor. Yollar sadece arka tarafta. O zaman demek ki en azından yol kısmımız, katmanlarımız yani doğru. Bir de çıkmadan önce yapmak isteyebileceğiniz yani yeni güncel bir yazıcınız varsa muhtemelen sorun olmayacaktır ama garanti almak isterseniz deliklerin genişliğini yükseltmek olabilir. Mesela bakın burada herhangi bir deliğe çift tıkladığım zaman bana şurada çapını söylüyor. Altta delik şekli yuvarlak. Hepsinde zaten neredeyse yuvarlak. Çapı da 1.1 milimmiş. Bazıları daha ufak oluyor. Mesela şu dirençlerin daha ufak olacaktır muhtemelen. Benim gördüğüm bunların 1.25 milim genelde ideal oluyor. Hani bu şeyden dolayı devre elemanlarının ayaklarından değil. 3D yazıcı ile yazdırırken işte delikleri çok ufak tutarsanız bu sefer 3D yazıcının ayarlarını çok hassasa getirmeniz lazım. Bu sefer de çok uzun baskı oluyor falan. Ya da düzgün basmıyor yuvarlakları. Sıkıntı olabiliyor. Dediğim gibi yeni yazıcılarda muhtemelen sıkıntı olmayabilir ama benim yaptığım işte testlerde özellikle ABS'te PLA'de o kadar sorun yaşamadım ama ABS ile yazdırdığım zaman özellikle bu delikleri biraz daha büyük yapmam gerektiğini gördüm. 1.25
%25 genelde ideal aralık olarak gördüm. Burada mesela ne yazık ki benim en azından bildiğim kolay, hızlı yolu yok. Yani siz belki şey yapabilirsiniz, biraz araştırırsanız çıkabilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla hızlı bir yolu yok. Yani toplu bir şekilde bütün deliklerin işte boyutunu ayarlama gibi. O yüzden bunları tek tek yapmanız gerekebilir. Ben hızlıca hepsini 1.25'e ayarlayacağım. Tamam, bütün ayaklarımı 1.25'e ayarladım. Bir de bunu yolları çizmeden yapsanız muhtemelen daha kolay olacaktır. Yolları çizdiyseniz de şöyle yapın. Üst katmana gidip bu şekilde tıklamanız daha kolay olabiliyor. Çünkü bu katmanda yola tıklıyor bazen, seçmenize izin vermiyor falan. Bir üst katmana gidip burada ayarları yapıp geri gelebilirsiniz. Tamam, delikleri de ayarladıktan sonra geriye kalan sadece bu dosyanın çıktısını almak. Yani biz başka bir programa, FreeCAD programına geçeceğimiz için ilk önce bu projeden çıktısını almamız lazım. Onu da dışa aktar diye bir seçeneği var. Burada biz step dosyası olarak bunu dışa aktaracağız. İlk önce yeri seçiyoruz yukarıdan. Ben masa üstüne mesela deneme kartı, şu önceki denememde bunu üstüne yazsın. Burada da ilk seferinde seçmeniz gereken şeyler var ya da kaldırmanız. Sonrasında kalıyor zaten bu ayar. Biri bileşenleri dışa aktar seçeneği var. Bunu istemiyoruz çünkü bize sadece yollar lazım. Bir de aşağıda yolları ve geçitleri dışa aktar seçeneğinin seçili olduğuna emin olun. Çünkü bu işte bizim yollarımız zaten. Buna ihtiyacımız olacak. Başka bir şeye dokunmanıza gerek yok. Dışa aktar dedim. Başarı dediyse zaten sıkıntı yok demek. Bu programla işimiz bitti. Tamam, şimdi FreeCAD uygulamamızı açtık. Burada File kısmında Open diyoruz. O kaydettiğimiz deneme kartı diye step uzantılı dosyayı açıyorum. Burada bir şeye dokunmanıza gerek yok. Olduğu gibi zaten ayarları doğru. Şöyle bir şey geldi. Kartımızın tersi zaten, bu döndürmemiz gerekecek. Şöyle bir orta tuşla döndüreyim ben de öyle. Şimdi bu arada şeyden de bahsedeyim. Hani burayı yönlendirmekte zorluk yaşarsanız burada yapabileceğiniz bir şey var. Şu aşağıda seçenekler var. Bunlar hangi fare kontrollerine, yönlendirme kontrollerine alıştığınıza göre seçenek vermiş. Diyor ki işte Blender kullanıyorsan bunlar daha yakın gelebilir gibi. Benim yaygın kullandığım 3D bir program yok. Şu gesture yazan, hani hareket bir nevi ona denk geliyor. Bu en yakın bana geldi. Farenin normal tuşuyla döndürüyor. İkinci tuşta da sağa sola oynatabiliyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz yani. Neyse, şimdi yolları yükseltmeye gelelim. İki aşamalı bir şey yapacağız. İlk önce yollarımızı seçip W4 yaptığımız zaman bizi Workbench diye bir moda sokuyor. Zaten şurada çizgiler çıktı. Sağda Scale diye bir seçenek var. Büyüt ya da oranla manasına gelir. Bastım. Bir şey değiştirmem gerek yok. Direkt Enter Point dedim. Değiştirmemiz gereken sadece yükseklik. Hatta şunu şöyle biraz yamultayım. Hani yükseldiği belli olsun. Şurada, o yüzden Z kısmını çevireceğiz. Bir de şu uniform yazan, uniform scaling, hepsinin beraber artmasını sağlayan bir şey. Bu kapalı olduğuna emin olun. Sonra bunu arttıracağız. Zaten yolun yükseldiğini görüyorum şu an burada. 34.28 hesaplamıştım. Bu garip bir hesaplaması var da. Yani bu santim ya da milim değil verdiğimiz. Zaten olduğu kalınlığın çarpımı gibi bir şey. 34.28 1.2 milime geliyor. İşte sizin de deneme yapmanız gerekebilir. Nedense böyle bir şey yapmışlar. Bilmiyorum daha kolayı var mı ama. Bunu ayarladıktan sonra bu yükseklik benim için iyi. Tamam dedim. Yukarıdan OK'ye bastım. Bunu onayladı. Bir şey daha yaptıktan sonra artık bu programla da işimiz bitecek. O da şu. Yolların düzgün gözükmesi için, yani parçalı böyle bozuk gözükmemesi için bunu tek bir nesne haline çevirmemiz lazım. Onun için de PCB'yi de dahil ederek yolları falan hepsini seçiyoruz. Sonra bu sefer W9 yapıyoruz. Bizi başka bir bölüme atıyor. Yukarıda iki tane böyle birleşen yuvarlak gibi bir simge var. Union ya da Fusion yazabilir. Buna bastığım zaman bunu bana tek bir nesne haline getirecek. Hatta şuna bastığımda hepsini seçiyor artık. Fusion'u seçip başka bir şey seçili olmayacak. Yukarıdan File, Export'a bastım. Masa üstüne geldim. Başka bir şey seçiliyse buradan STL'i seçin. STL olanı. Buna rastgele bir isim verelim. Mesela ilk PCB diyelim. Kaydet dedim. Ben şu an lazım diye kapatacağım bunu. Ben Ultimaker'ın Cura uygulamasını kullanıyorum. Cura. Mesela PCB şeyimi koyayım buraya. Tamam, ters olmuş. Bunu bir çevirelim. Şöyle bakalım. Yollarım falan gözüküyor. Mesela bozukluk yok. Deliklerim normal gözüküyor. Her şeyimi ayarlamışım. Sonra burada işte yazınıza göre artık hani bu tarafını göstermeyeceğim. Mümkünse 0,2 milimden aşağı bir şey olsun. Mesela ben 0,12 milimi seçmişim. Bayağı hassas olsun diye. Nasıl gözükeceğini mesela şey yapabilirsiniz. Burada bir kere ben slice dersem, hani bunu bana ayarla dersem, şurada bana gösteriyor ne kadar çizebileceğini. Hatta şuralarda beyaz işaretler koymuş. Yani buralar diyor sıkıntılı olabilir diyor. Yani benim yaptığım bu geniş ayarlarla bile muhtemelen düzeltmeler yapmam gerekecek. Sonrasında bunu 3D yazıcıyla yazdırdıktan sonra da temizliğini yapabiliriz. Ben bunu yazdırmayacağım. Zaten yaptığım bir devre var. Onun üzerinden devam edeceğim ama buraya kadarki işlemimiz zaten böyle. Yazdırma tamam ama ilk önce dikkatimi çeken şeylerden biri PLA ile her seferinde hani az çok düzgün bir sonuç alırken şunda sadece delik genişliğini ayarlamadım. Neredeyse hepsinde delikler ya da yollar hep düzgün çıktı. Hatta
Şu da son küçültülmüş hali. Diğer karta göre daha küçük. Bunda bile her şey düzgün bir şekilde çıkıyor ama ABS'te bayağı bir sorun yaşattı. İlk versiyon hatta düzgün basmadı bile. Düzgün yapışmadı. Sonraki versiyonda biraz ayarları değiştirdim. O yüzden biraz daha iyi sonuç alabildim. Ama bu da çok iyi sayılmaz. En sonuncuda ayarları bayağı bir değiştirip güzel bir sonuç alabildim. Ama bunda da delikleri elle tekrar genişletmem gerekti. Yani çok büyük bir çaba değil. Ufak bir iğne ile bile yapılabilecek bir işlem ama yapmak isteyenler için hani belirteyim dedim. ABS'i tercih etmemin sebebi de zaten ısıya biraz daha dayanıklı olması. Hani lehim yaparken bize biraz daha avantaj sağlar diye. Ama PLA ile bile gayet güzel sonuç alınabiliyor. Mesela şöyle bir tane yapıştırdığımı göstereyim. Bakır yollar gayet lehim yapılabilir. Uygun kalınlıkta. Diğerlerine temas etmiyor. Aralarında boşluk olabilecek seviyede. Yani 2 milimlik ayarlar bunlar, tekrar hatırlatayım. Hatta bir de şöyle bir deneme devresi yaptım. Çok kapsamlı bir şey değil. Önceki projedeki bilgisayarı uzaktan açma kartının kopyası diyelim. Şöyle yolları. Lehim yaparken de hani PLA'de bile gözle görülür hani bükülme, bozulma gibi bir şey yok. Yani hızlı lehim yaptığınız sürece gayet kullanılabilir oluyor. Şimdi bir tane yapmayı deneyelim. Önce bunun boyutunda tabii bir tane bakır bant keseceğim. Kesmeye başlamadan ucu pürüzsüz, yuvarlak böyle bombeli bir şeyle, mesela şunun tepesi gibi yırtmayacak bir şeyle yani. Yolları bir bastırın, hani bant iyice yapışsın. Tamam, yollar yapıştıktan sonra zaten bir fazlasını önce alalım. Şimdi geldik en zahmetli tarafına. Özellikle benim için. Yolları kesme. Yolların etrafını, duvarları takip ederek yapabilirsiniz. İlk önce büyük parçalara ayırıp sonradan hani detaylı, incik boncuk şeyler artık şey yapabilirsiniz. Sonradan temizleyebilirsiniz. Önce büyük parçaları bir ayırmak lazım. Tamam, yolları kestik. Şimdi fazlalıkları bir çıkaralım bakalım. Biraz ekran dışı temizlik ve delikleri açtıktan sonra böyle bir şey oldu. Burada delikleri açmak için şöyle cımbızın ucunu kullandım. Dediğim gibi tavsiyem ilk önce kabaca parçaları alıp ondan sonra artık hassas bir jiletle, bıçakla kenarlarını takip ederek detaylarını temizlemek. Bittikten sonra, yani temizlik aşaması bittikten sonra bu ölçü aletini devamlılık moduna alıp iki yolun, mesela devamlı olan yolun uçlarına dokunup ya da başka yakındaki yollara mesela başka bir şeye temas ediyor mu diye kontrol etmenizde fayda var. Devreyi yaptıktan sonra sürprizle karşılaşmamak için kabaca mesela bütün yolları, yakındaki yolları temas ediyor mu ve yolun başı ile sonu arasında devamlılık var mı diye kontrol edersiniz. Tüm devreyi lehimleyip bitirdikten sonra bu niye çalışmıyor diye ortada kalmamak için bunu yapmanızda fayda var. Şimdi devreyi bir nevi yaptık. Daha doğrusu yolları bir nevi yaptık. Hatta ilk versiyonuna göre ne kadar küçük olduğunu da göstereyim. Bunların ikisi aynı devre, aynı işleve sahip ama biri diğerinden çok daha küçük. Hatta şöyle geliştirme kartının yanına koyayım. Resmen hani antenle beraber neredeyse geliştirme kartıyla aynı boyutta. Bu mesela o devrenin ilk hali. Üzerinde geliştirme kartıyla beraber, hatta şöyle göstereyim. Aslında devre elemanlarını takıp lehim falan da yaparak gösterecektim ama PLA'de bile sorun olmuyorsa zaten ABS'de hiç sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Ve ne yalan söyleyeyim, dikkat eksikliğime yenik düşmek üzereyim. Çünkü modüller arasından böyle bir Ethernet modülü buldum. Bu 16 MB hafızaya sahip olan geliştirme kartı, S3'ün geliştirme kartı. Bunu tanıtmadım herhalde daha ya. Bunu da tanıtayım bir ara. Ve şu daire display ekran. Bunlarla beraber bir tane elle tutulabilir test cihazı gibi bir şey planlıyorum da henüz kararlaştırmadım. Bakacağız. Neyse, bu videoyu bitirelim. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.